apa ya? Kita bayar berapa orang sih? Let's swing 150.000 let's swing seperti ini ya. Jadi kita akan berayun di atas sungai. Thank you so much, sir. Oke, sekarang kita ada di Balang Singa Waterfall. Nah, lihat di bawah ada banyak orang. Itu air terjunnya di belakang. Jadi ini adalah penampakan dari Balai Singa Waterfall atau air terjun Balai Singa. Oke. Dan untuk lebih turun ke bawah, kita disiapkan tangga.
Ini untuk tiket apa? Oh, di sana ada apa lagi? Oke, ini penampakan dari bawah ya. Di sana juga masih ada wisata-wisata yang lain, cuman itu sudah tidak menarik ya. Cuman naik tangga dan ada semacam cottage di atas.
Oke, sekarang waktunya kita memanjat lagi menuju puncak. Puncak air terjun Balasinga. Ya, kita masih menggunakan jalan naik yang tadi ya, yang tangga yang tadi. Dan Balasinga ini untuk masuknya cuman 20.000 per orang. You can check this ticket ya, 20.000 per orang. Pokoknya recommended bagi yang suka wahana-wahana alam, yang suka selfie. Pokoknya tempat ini instagramable banget. Tapi siapkan napas karena naik tangganya cukup lumayan bikin ngos-ngosan. Jadi nah ini kita baru di lantai atas. Di sini juga view-nya bagus untuk foto-foto, sangat instagramable banget dan disukai orang-orang asing. Oke. Di sini juga dijaga oleh penjaga-penjaga yang sudah disiapkan di wisata ini. Jadi ada batas-batas tertentu yang boleh kita tempati untuk foto-foto atau melihat suasananya, dan ada yang tidak boleh ditempati. Apabila kita melanggar akan diberikan teguran berupa peluit atau secara lisan teguran langsung. Oke, ini salah satu warning yang diberikan ya. Jadi please sit down and stand up 1 meter from edge of the cliff. Silakan duduk dan berdiri 1 meter di tepi tebing. Jadi kalau kita berdiri terlalu dekat dengan tebing, akan ditegur sama bapak-bapak yang berjaga di sini. Nih, beliau. Oke, berdasarkan informasi dari Bapak siapa, Pak? Bapak staf dari Iya. Waterfall Blangsingo. Oh iya. Ketinggian air terjun Blangsinga sekitar 25 meter, Pak ya? Ya. Oke. Kos-kosan, Pak. Habis dari bawah. Oh. Jadi di sini tidak direkomendasikan untuk mandi karena sekarang airnya keruh, Pak ya. Ya. Kalau jernih bisa, Kalau jernih ya bisa. bisa ya. Cuman ada batas-batas tertentunya juga. Ya, bisa. Kalau ada ini batasnya bola merah. Oh iya iya iya. Jadi kalau diperbolehkan ada batasnya, Pak ya, bola merah, Pak ya. Iya. Namun apabila udah ngos-ngosan habis dari bawah tadi, di sini disiapkan banyak resto-resto atau rumah makan buat nambah energi lagi. Jadi jangan khawatir kehabisan energi. Tapi kalau kehabisan napas, nah mungkin saja. Jadi persiapkan napas Anda sebelum ke tempat ini. Di sini juga ada mini waterboom, mini water park. Ya, recommended buat yang bawa anak kecil yang ingin berenang. Kemudian disediakan menu-menu makanan yang bisa dinikmati di resto-restonya. Oke, masih ada sekitar 10 meter ke atas dengan tangga yang cukup curam sebelum kita sampai di parkiran mobil. Ini adalah anak tangga terakhir. Wow, so hard. Sampai parkiran. Oke, demikian liputan di Balai Singa dan saya sangat ngos-ngosan. Oke, sampai bertemu di video lokasi selanjutnya. Terima kasih.